Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Salatan wa salaman ala nabihil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlil huda wat tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng selleng malebbiku, segenap pemirsa Anre Gurutta Channel yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, rimunri purata massempajang subuh mabbere jama, pada engkaki pakigunai wettutta untuk tudang-tudang mengkalingai, maggurui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, enrengnge topa haddise'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui ceramah subuh. Mammagi-magi kadiratta yewe, tudang-tudatta yewe, engkai kuritu rilolongengngi ri urennuna Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu." Barang siapa yang berangkat ke masjid, nigi-nigi lao masigi'e, degaga nakkattai sangadinna untuk belajar kebaikan, maggurui agamana Puang Allah Ta'ala, kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuhu. Maka iyanatu tau lolongengngi appalang pappada-pada appalanna tau engkae menre papole pakkasiwiang hajjie, sukku appalang hajjinna. Jadi tuda-tudatta sinyampa iyewe, de'tona tulla mastor, de'tona laki daftar tunggu bertahun-tahun, de'tona salai kampotta, salai keluargata, nikia insya Allah, atto atitta denre, attutta melo jokka lao ri masigitta iyewe. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Degaga wakkattai sangadinna ri urennutta Puang, narekko engka paccarama subuh, meloka tudang-tudang maggurui agamata Puang. Insya Allah, napakkeappalangi Puang Allah Ta'ala pappada-pada appalanna tau papole pakkasiwiang haji, sukku hajinna. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya meloe yala pallisa wettu ri lalenna kesempatan malebbi ewe. Engka siddi hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkai okko ri lalenna Sahih Bukhari dan juga dalam Sahih Muslim. Pau pole ri pangulutta Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Iwe hadis iwe narampe-rampai di antara sekian banyak ampe-ampe kedo malebbina madecenna tau mateppe ewe. Di lalenni hadis awe engka tellu Ampe kedona tau mateppe'e melo ipakatajang. Tegana iyaro nomoro siddi. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, nigi-nigi tau mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Maka hendaklah dia berkata-kata yang baik atau diam. Taro laloi makkada ada deceng, makkada ada tongeng, iyarega mammekko bawanni. Aga akkatana iya hadise? Nomoro siddi makkada, iyaro teppe'e, teppe'e ri Puang Allah Ta'ala, teppe'e ri esso ri munri, engka buktinna dalam bentuk perbuatan. Nasaba memang iyaro teppe'e de' napita mata secara langsung, de' naengkalingai doccili secara langsung. De' napada narekko rokonna sellengnge. An ta'budu, an tashhada an la ilaha illallah wa tuqimus shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasumu Ramadan wa tahijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Mengucapkan dua kalimat syahadat, massahadaki nita mata naengkalinga doccili. Ipapole sempajangnge pada denre nita mata. Mappassu sekkeki 100.000 karena Allah. Mappittaraki zakat harta nita mata. Wa tasumu Ramadan. Namo meni iro puasata termasuk ibadah sir, ibadah rahasia. Nekia ciri-cirinna tau mappuasae wedding nita mata. Motoki manre subuh, de tu manre, de tu minung. Wa tuhijjul bait. Menreki sampu Baitullah pas kalipu rokonna sellengnge laksanakan ibadah haji manessa toni nita mata. Naiya tosi narekko teppe, rokonna teppe, teppe ri Puang Allah Ta'ala, teppe ri esso ri munri, de nitai mata secara langsung, naikia engka buktinna dalam bentuk perbuatan. Iyanatu nakkada nayakini ahli sunnah wal jamaah, makkada yasengnge teppe menyangkut tiga hal. Tasdiqum bil qalbi, diyakini, dibenarkan dengan hati. Wa iqrarum bil lisan, diucapkan dengan lidah. Wal amalu bil arkan, napagau lanro ale. Makkoniro teppe'e, de' nakkada okkomi bawang ilaleng atitta mappattongeng, nekia perlu dibuktikan dalam bentuk perbuatan. Na salah satu buktinna mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'ki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, falyaqul khairan, taro laloki makkada ada deceng, makkada ada tongeng. Aga akkatana, narekko mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'ki ri esso ri munri, tajagaiwi lillata, tajagaiwi ada-adae massue okko timutta, nasaba berkaitan sibawa keimanangnge teppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegana tu makkada berkaitan. Narekko ibukka-bukkai Kurangnge ri tujunna surah Qaf, ayat 16, kada Puang Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad khalaqnal insana. Pura upancajiwi rupa tauwe. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Wissengngi makkada aga nabbici-bicikeng okko atinna. Maka ladde wisseng aga nattokeng okko atinna. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Naiya macawekka ri alena daripada ure passeppi tigerro'na. Iyana nayakini tau mateppe'ewe makkada, iyaro Puang Allah Ta'ala maka ladde masarro nisseng Engka nabbici-bicikeng okko ilaleng atitta. Jangankan iyaro napuadae lillah, massue okko timutta, mattoe lagi okko atitta nisseng Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko mateppaki makkeda engka Puang Allah Ta'ala, berarti mateppaki makkeda nisseng Puang Allah Ta'ala ada-ada naleppakengnge lillah. Jadi parellu ijagai. Nampa nalanjutkasi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iz yatalaqqal mutalaqqiyani." Ingerrangi makkeda engka tu malaika, dua malaika utusu untuk jagaiko. "Anil yamini wa anis shimali qaidun." Ciddi tudang, iyarega ciddi malaika monro okko atautta, ciddi monro okko abiota. "Wa ma min qaulin illa ladaihi raqibun atidun," naseng Puang Allah Ta'ala. Aga tugasna ero malaika? Salah satunya naseng, "Wa ma min qaulin." De'gaga silappamo ada. Tidak ada satupun kata yang terucap di bibir kita. De'gaga silappamo ada nalappakengnge lillah, sangadinna illa ladaihi raqibun atidun, sangadinna turi engka malaika awasiki, turi engka malaika jagaiki, siap catai aga pura ipau. Raqibun atidun, engka tu biasa napau anak sekolata, makkeda malaikat Raqib, malaikat Atid. Itu sebenarnya bukan nama malaikat. Jadi Raqib itu adalah sifat malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga kita. Begitu pula dengan Atid. Raqib artinya selalu mengawasi kita. Atid selalu hadir, tidak pernah alpa. Jadi de'gaga yaseng makkeda istirahat iro jolo kapang pengawas. Atau makkeda narekko tullo makkacubbu-cubbu nulle de' tu igaga ro. De', tette' itu riengka iye. Raqibun atidun. Aga tugasna? Nacatai. De'gaga silappamo ada napuada lillah sangadinna nacata malaika. Jadi narekko mateppaki makkeda engka Puang Allah Ta'ala, mateppaki okko malaika'na Puang Allah Ta'ala, makkeda nisseng nacata maneng malaika pura ipau. Narekko mateppaki okko ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mateppaki makkeda sininna ada-ada massue okko timutta musti ipertanggungjawabkan manengngi matu okko esso ri munri. Dalam riwayat yang lain narampe Nabitta makkeda, okkoro matu esso ri munri anrotta ihisab, de' nairulle salaiwi anrotta, sangadinna purapi itanai eppa passaleng. Nah, salah satu pertanyaan yang muncul pada waktu itu, an jasadihi, tentang watakkaleta iye, aga pura napagau, termasuk timutta aga pura napau. Jemaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekedar gambaran, parelluki makkutana-kutana makkeda, siaga je'ro eganna kata-kata, ada-ada ipau, taroni lalenna tassisiwenni. Apa purani nang ipahang makkeda sininna pale ada-ada ipaue nacata maneng malaika, melo maneng ipertanggungjawabkan matu. Jadi siaga eganna kata-kata matu melo ipertanggungjawabkan. Siaga eganna ada-ada nacata malaika, polekko timutta masuse sesiwennie. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka siddi penelitian pura malai sara, talitiwi bilangi siaga eganna kata-kata massu napuadae lila lalenna sesosiwenni. Hasil penelitian menunjukkan bahwa aroanewe jolo, siaga eganna kata-kata napuada aroane lalenna sesosiwenni, kurang lebih 7.000 kata-kata sehari semalam dalam 24 jam. 7.000. Nah, tosi di makkunraie, siaga, Bu? Oroane nange 7.000. Ya? Eko idi makkunraie, naseng ero penelitian ero, kurang lebbi 20.000 kata-kata. Jadi beda 13.000. Jadi dalam hal berkata-kata, iya si memang titi makkunraie. Jadi bahasa halusuna kapang hasil penelitiangnge pada nasangenange, makkada, manenna memang titi makkunraie ni arani. Tapi iya si makkada de namarigaga manenna narekko iya moro nangnge kata-kata deceng mo napuada. Marigaga. Iya ni mina maja narekko tu manenna narekko bukan kata-kata yang baik dan yang ada-ada tungeng. Iyana melo ipertanggungjawabkan, iyana melo yala sarang makkada, pekkoi batewe pakkigunai iya lillata, pakkigunai iya timutta sarekkuammengngi iyaro kata-kata massue nacatae malaikae adalah kata-kata yang baik. Nasaba melo maneng ipertanggungjawabkan. Nah, di dalam bulan suci Ramadan ini, sebenarnya puasa yang kita lakukan selama ini itu melatih kita, melatih lidah kita untuk berkata-kata yang baik dan menghindari kata-kata yang buruk. Puasata nalatih iya lilata sarekkuammengngi ijagaiwi narekko meloki mabbicara magi. Nasaba iyaro narekko tu mappuasa, de'na iyami bawang makkada itaha de tu manre, de na tu minung. Nasaba itahattui iya tu mutta sarekkuammengngi aja nabbelle, aja naggosip, aja napitennai tauwe. Nasaba ipahangi hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkada Nabitta dalam riwayat Imam Bukhari, makkada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qaula zur," nigi-nigi de nasalaiwi, napajaiwi makkada ada de'e natongeng, wal amalu bih, yarega pagau'i pangkaukeng yang didasari dengan kebohongan, falaisa lillahi hajatun, de napparelluangngi Puang Allah Ta'ala, fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu, namo maniha engkai mappuasa, natahang alena de nanre, de ninung, nekia de natahang timunna untuk mabelle, de napparelluangngi Puang Allah Ta'ala puasana. Aga akkattana, de napakkeappalangngi Puang Allah Ta'ala puasana tau mappakkue. De to nabatal, de to nabatal puasana. Nalami appalanna puasata. Dena tu nakkeda Nabitta, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa ju'u wal atas." Siare-arega eganna tau mappuasa, degaga nalolongeng pole okko puasana, sangadinna liwasa bawang sibawa dekka. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, ri lalenna uleng Ramalangnge ipakkigunai lillata untuk makkada ada deceng. Tegana di antaranya kita memperbanyak membaca Al-Quran. Narekko ibacani tassigeso, tassiddi juz sesso, ai mallisani nang ero 7.000 kata-kata, mallisani bu nang ero 20.000, makkada sekian dipakai untuk membaca ayat suci Al-Quran. Nappalanna narekko tu mabbaca Al-Quran, pada ipahani makkada de nahitung per kata, dihitung per huruf. Satu huruf mendapatkan satu kebaikan, satu kebaikan mendapatkan 10 kebaikan. Nariki Puang Allah Ta'ala. Ipakei massikkiri-sikkiri lillata. Ipakei beristighfar, memperbanyak beristighfar. Narekko makkoni bateta pakkigunai lillata, insya Allah salama'ki pole ko pitennana lillata matu iye. Salama inang iro 7.000, 20.000, insya Allah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang pertama. Berkata baik atau lebih baik diam. Jadi, malebbiwi mammekkoe daripada harus berkata-kata narekko tania ada tongeng melo ipuada. Sebenarna iwe akkattana i hadese ewe engka matuitu pura nappaseng tau riolota. Engka tu pappasenna maderri Iyala elo-kelong. Makkeda, ulawengngi mammekkoe, salakai mette'e, mette'ki nasitinaja, tongeppi naripuada. Pada-pada matinangi, kada mette'ki sitinaja, tongeppi naripuada. Narekko tannia tongeng melo ipuada, amakko bawani. Ini yang pertama. Yang kedua, jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, buktinna tau mateppe'e ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'e ri esso ri monri ri Puang Allah, esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, makkadasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, "Falyukrim jarahu," maka hendaklah dia memuliakan tetangganya, hendaklah dia menghormati tetangganya, taro laloi napakalebbi bali bolana. Jaji marepa mo yang kelingi. Naikia de namarigaga marepe yang paringerrangeng, nasaba malaikat Jibril lagi mallolisu okko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paringerrangi tentang pentingna bali bola. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Mazala Jibril yusini bil jar." Engkai malaikat Jibril mallolisu paringerrangika tentang tetangga. "Hatta zanantu annahu sayuwarrithahu," sehingga saya mengira bahwa Jibril akan datang membawa ayat perintah dari Allah yang memasukkan tetangga ke dalam golongan yang menerima harta waris. Onro pentingna kedudukanna tellae bali bola bagi kita umat Islam. Bahkan di dalam Al-Quran, engka matui narampe Puang Allah Ta'ala tentang bali bola. Bahkan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah perintah untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettu purata naparingerrangi Puang Allah Ta'ala untuk sompai passewwai Puang Allah Ta'ala, muncul perintah untuk berbuat baik kepada tetangga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Sompai Puang Allah Ta'ala, anrengnge pakanjaki batemu mappassewwa ri Puang Allah Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana," anrengnge pakanjaki assisumpengemmu, appedecekki ri dua to pajajiatta. "Wa bidzil qurba wal yatama wal masakin." Okko keluargata, anak yatingnge, fakir miskingnge. "Wal jari dzil qurba wal jaril junubi." Tetangga kerabat dan tetangga yang bukan kerabat, tetangga dekat dan tetangga yang jauh. Pakkutanana, sebelum kita lebih jauh, tega je yaseng tetangga, tega je yaseng bali bola? Ya, sideppe bolata. Batasannya yasengnge tetangga lettu tenro. Iya marepe'e yangkalinga makkeda iro yasengnge batasanna bali bola 40 rumah dari segala sisi. Jadi 40 dari pole yolo, monrinna sebelah kanan, sebelah kiri. Naikia makkadati maddupa-dupang, patto panritata jallokangngi batasanna, yasengnge bali bola. Engka to makkada 40 rumah dari segala sisi. Jadi kira-kira 10 yolona, 10 monrinna, 10 kanan, 10 kiri. Engka to tu panritata makkada iyaro yasengnge bali bola, batasanna bali bola, iya tu turi we mabbere jama rutin. Iwe mabbere jama subuh. Jadi sikira-kira iyaro turi we mabbere jama subuh ko masigi ta iya, koniro sekitar batasanna yasengnge bali bola. Naikia engka to tu panritata makkada, deje tu gaga dalil matedde jelaskangngi secara rinci tega batasanna yasengnge bali bola. Sehingga kita kembalikan kepada urf. Aga yaseng urf? Adat kebiasaan yang berlaku di daerah setempat. Nasaba engka kaidah fikih makkada, Al-urf haddadu ma lam yuhaddidu bihi asy-syar. Adat kebiasaan itu menjadi pembatas terhadap hal-hal yang tidak dibatasi oleh syariat. Jadi, de'gaga secara rinci syariat jelaskangngi batasanna bali bolae, sehingga kita kembalikan kepada adat kebiasaan yang berlaku. Pappada-pada ni ko idi, kada tega je biasa, biasa tetangga bali bola, engka bali bola macawe, engka bali bola mabela. Idi mani tegi-tegi melo takkatenni pendapatna. Naikia parellui ipahang batasanna bali bola. Aga pentingna iro batasanna yasengnge bali bola? Karena batasan tetangga itu menyangkut terhadap hukum hak terhadap tetangga. Nasaba iyatu hakna bali bola maddupa-dupang. Narekko bali bolata iyaro selleng, termasuk i kerabat, masiji tokki, mabbali bola tokki, selleng topa, berarti engka tellu tu hakna. Nomoro siddi hak sebagai muslim, hak sebagai keluarga, hak sebagai tetangga. Naetosi narekko tu mabbali bola, de'to natu massijing, naikia selleng, berarti hakna dua. Hak sebagai muslim, hak sebagai tetangga. Naiya tosi narekko tu mabbali bola, tennia to sijitta, tennia to selleng, hakna siddi, hak sebagai tetangga. Parellu maneng yaleng hakna iyaro. Iyanatu ampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko mannasu-nasui, nangka masagena, napatujui bali bolana. Nautamakangngi ro nangnge macawe'e, masiji topi, selleng topi. Narekko engka labbinna, iya siro nangnge ro. Iya. Jadi yang kadang kasi di waktu nagere bembe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manasui bembe'e, makkedai, "Purani kata bagia bali bolata?" Napodang benena, makkeda, "Iye, pura manenni." Makkeda, "Tani gere jolo, tingarang-ngarang gere, engka amma mopa yallupai." Nakkeda, "Lai, engka tongang mopa de pa nibawang siddi." Makkeda Nabitta, "Magi de tabawangi?" Nakkeda, "Yahudi." Nakkeda, "Namo iyatu tabawattui, nasaba mabbali bolaki, engka hakna sebagai tetangga untuk mappedecengi sebagai tetangga." Jaji makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza tabakhta maraqan fa aktsir ma'ahu." Narekko mannasu-nasuki, tapegai laloi waena, maksudna tapalebbi-lebbiwi. Nappa tabawa bali bolata, "Wa abisu minha bima'rufin," bawakanlah dia dengan cara-cara yang baik. Sebalikna, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laisal mu'minu alladzi yasba'u wa jaruhu ja'iun ila jambihi." Tannia tau kalipu teppe'na, narekko engkai okko bolana, messo sibawa keluargana, naikia engkai bali bolana maliwaseng, nasaba degaga wedding nanre. Okko ye jamaahna Nur Tarbiyah, de to gaga kapang sikampotta makkeda maliwasengngi gara-gara degaga wedding nanre. Iyamo mega makkeda maliwasengngi de nanre de ninung nasaba depa nabuka tau. Jadi de to gaga makkoro. Naikia narekko melo ipahami iwe haddese'e secara kontekstual, secara makna makkeda, narekko engkaki narepappedalle Puang Allah Ta'ala, sementara engka bali bolata dalam keadaan kekurangan, tidak hanya dalam hal makanan, apakah itu dalam hal kesehatan, pendidikan, na de naipasileleng bali bolata, maka najinnaki matu pakkutana okko suri monri. Makkiro. Apalagi narekko narekki asagenang waramparang Puang Allah Ta'ala, sementara engka bali bolata, bali bola macawe, de naiperhatika, de naipasilelei. Engka tu naseng Puang Allah Ta'ala okko Quran malebbi'e makkeda, "Wa fi amwalihim haqqul lissail wal mahrum." Di dalam harta mereka, to iwerengngi waramparang, kalebihan waramparang, ri lalenna iyaro waramparanna, haqqul lissail, engka tu hakna tau kasi-asi iya mangillauwe. Wal mahrum, engka to tu hakna tau kasi-asi iya de nangillau. Jaji, engka tu tau kasi-asi, artinna, mangillau, mellau bantuan, engka to kasi tau kasi-asi, tau parellu, tau kakurangan, de nappitangngi kekuranganna, nappimaleangngi mappale'e. Nah, ini juga berhak untuk kita bantu, kita kasih, narekko memang engka asagenangeng nawerekki Puang Allah Ta'ala, perlu ipaham makkeda engka tu hakna okko tu natitipkan Puang Allah Ta'ala melalui okko idi. Perlu ipalettukeng. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegapi, bagaimana kita berbuat baik kepada tetangga? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam riwayat yang lain, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'dzi jarahu." Aja laloki gaga peddiriwi bali bolata. Apakah itu ipeddiriwi atinna atau ipeddiri secara fisik? Apakah itu kita melukai dengan perkataan atau perbuatan? Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan juga oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Wallahi la yu'min." Engka tellui napakkoli Nabitta. Demi Allah, tannia tau sukku teppe'na. Demi Allah, tannia tau sukku teppe'na. Engka tellui nasa Nabitta. Niga iyaro? Makkutanai sahabat, niga e surona Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, "Allazi la yu'min jarahu bawaikahu." Iyanaritu tau engkae bali bolana, de gaga nyamenna, de gaga atennangenna bali bolana, nasaba pappejana ko bali bolana. Sidi riwayat, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akkeda engka tau ahli ibadah, makanja pakkasiwianna. Makkutani sahabat, makkeda, "E surona Allah Ta'ala, anna pulana taqumul lail wa tasumun nahar wa taf'alu wa tasaddaqu." Engka kore surona Allah Ta'ala makkunrai. Maka gala makkasiwiang, massempajang penni. Mappuasa narekko essoi, maka gala makkamala deceng, maka rajing massumbang massidekka. Nekia siddi mi bawang, wa tu'dzi jiraniha bilisaniha, maka ladde peddiriwi atinna bali bolana nasaba lillana. Magala curita jai tauwe, pitennai tauwe. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La khaira fiha, hiya min ahli nar." Degaga decenna iyatu, iyanatu yaseng ise neraka. Makkeda siro sahabat, "E surona Allah Ta'ala, engka to siddi makkunrai, tusallil maktubah, iyaro sempajanna iya tommi parellu-parellu. Wa tasaddaqu bi athwar, massidekka iya tommi parellu-parellu. Wala tu'dzi ahadan minha." Nekia degaga tau napaddiri atinna. Manyameng maneng sisumpunganna bali bolana, sininna bali bolana maggulu cenne carita deceng maneng, deje ga nengka tau napaddiri atinna. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hiya min ahlil jannah," iyanatu ise suruga. Jadi jamaah subuh, namo pale standar mi pakkasiwiatta secara pribadi, nekia makanjai assusumpungatta ri padatta ripancaji, terutama bali bolata, maka to ladde napurio Puang Allah Ta'ala dibanding maega pakkasiwiatta secara pribadi, nekia masalai hubungatta padatta ripancaji, de to napurio Puang Allah Ta'ala. Makanja sa, narekko makanjai pakkasiwiatta secara pribadi, nekia makanja ti assisumpungatta padatta ripancaji. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, siddipi. Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Nigi-nigi mateppa ri Puang Allah Ta'ala, mateppa ri esso ri monri, taro laloi napakalebbi tamunna, napakalebbi tonana. Narekko itangnga-tangngai jamaahna Nur Tarbiyah, terutama ibu-ibu e, menyangkut hadis ini, maka maneng kanja, maka maneng acca pakalebbi i tamunna, pakalebbi i tonana, insya Allah. Tegana tu makkeda? Makkeda iyaro ko ramalangngi nappai 20 puasa, jaji manenni beppana. Iye. Pura manenni makkacang telur. Purani mabbeppa, Bu? Alhamdulillah. Aga kattana iyaro, aga tujuanna? Nasaba melo manengngi pakalebbi i tamunna. Nissengngi makkeda narekko pura malleppa te, wettu assiarangngi mega totta menre bola, parellu ipakalebbi i tona madeceng-deceng. Iya. Mudah-mudahan napuri Puang Allah Ta'ala. Terakhir, engka siddi riwayat melo yala kesimpulan, mudah-mudahan dapat kita ambil pelajaran menyangkut memuliakan tamu. Makadang-kadang kasi di waktu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwayat ini engka okko ilaleng kitab Sahih Bukhari dan juga saya temukan di dalam Sahih Al-Adabul Mufrad, kumpulan hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Imam Bukhari berkaitan dengan penyempurnaan akhlak, akhlak terhadap tamu. Maka kadang-kadang engka seddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima tamu, engka tamunna pole Makkah, muhajir. Jadi iyaro Nabitta napodanni benena. Makkada, "Engka tamu, tapakalebbii, tatonai." Bettuangenna meloi panre atau aga. Makkada benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ai, de gaga, de apa gaga, marigaga." Nakkada, "Oh, ye, taroni pale." Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi podangi sahabat e ku masigi e. Pulu-pulung sahabat ku masigi e, napodangi makkada, "Eh, sahabatku, engka tamu, niga melo toanai pakalebbi." Takku engka manaha siddi sahabat Ansor, penre limanna, makkada, "Iya apa e surona Allah Ta'ala." Kada, "Cocok ni tu pale." Jadi ro nangnge sahabat Ansor penre limanna lisuni. Podangi bainena. Makkada, "Sayang, adakah?" Jadi ini sikira-kira ko bahasata idi makkokkoe, bahasa kekinian, makkada, "Adakah?" Bettuangenna, "Engka gatu wedding, engka gatu pura tapassedia?" Nakkada benena, "Ada sayang, ada." Nakkada, "Oh, cocok ni tu. Engka tamuna surona Allah Ta'ala, tapakalebbi melo itona." Nakkada benena, "Jolo-jolo, Deng. Iyaro engka sadia, untuk anaktami bawang, sipolomi roti. Namo idi de to nagenna, nameloki te tarima tamu. Pekkoni carana?" Nakkada, "Wah, taroni, tatarima bawani." Nakkada, "Pekkoni na sipolomi je roti, na duaki te. Mengkalalle to tu narekko tamutta bawa manre de tanre." Nakkada, "Gampang. Sadia bawani tarima kode." Wah, tappa mangarti to bainena. Makkada engka ro matu kode. Jadi lisuni massempajang issa, pura massempajang issa, nabawani tamunna lao bolana. Atau na madeceng-deceng mabbicara ndio cinampe. Pura mabbicara-bicara cinampe iro punnana bola, najjani lo kapicci-picci i pallenna aga koke pajennengeng. Jadi depa gaga lampu makkue. Nakapicci-picci pajennengenna, makkumo nakapicci na tappa pedde. Wah, tappa mangartini bene nakkada kode na iye. Engkani massu pole lalang makkai baki'na, dua penne ise'na baki'na. Siddi iyaro penne engka ise'na sipolo roti, siddi penne kosong. Iyaro penne engka ise'na nataroi okko yolona tamunna. Iyaro penne kosongnge nataroi okko yolona lakkainna. Jaji nappani makkada lakkainna, "Ih, anu je mapettang, tamase-mase je." Jadi iyaro tamunna namase-maseini, punnana bola, najja toni manyamu-nyamu e manre, manyameng nyawana tamue nasengngi alena manre sibawa punnana bola, manyameng toi nyawana punnana bola pura napanre tamunna. Timpa'i siangnge, pada-pada iye timpa'ni siangnge. Loi mangolo iye nae sahabae okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Depa gaga napau, tappa makkada memanni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh, sahabatku, maka ladde napurio Puang Allah Ta'ala iya tunangnge pangkaukemmu sibawa wennie sibawa benemu untuk tarimai tamukku." Magi nissengngi Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba turungngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Engka aya'na napaturung Puang Allah Ta'ala, engka toko di dalam surah Al-Hasyr ayat 9, di akhir ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Lebbi napaddioloi tamunna daripada alena. Namomani alena maka ladde napparelluang iyaro anrewe sibawa keluargana, naekiya napaddioloi tamunna. "Wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Nigi-nigi jagaiwi alena pole okko sekke, fa ulaika humul muflihun, iyanatu tau maupe. Insya Allah napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala mancajiki tau maupe ri lino, lebbi-lebbi pa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu pale sekke e rekke, sekke e wekke. Insya Allah aja lalo tassekkekeng narekko engka tamu menre bolata, nasaba engka tu barakka napenre naseng gurutta. Sikuni paggangke, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian dan kesempatan yang diberikan. Wallahu yatawalla sholihin. Tsumma wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.